Atu evita krime, organizasaun grupu arte marsiais no arte rituais hotu tenke hamutuk hodi kria pás no estabilidade. Ba jornalista sira iha Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, kuarta-feira, loron 25 fulan Janeiru tinan 2023, Koordenadór Rejiaun C PSHT, Jaime da Cruz hateten, arte marsiais hotu raan ida de'it, iha misaun hanesan, no vizaun di'ak maski kór la hanesan. Arte marsiais sira seluk mós, nia misaun hanesan. Hanesan ohin temi tanba nia membru sira barak liu. Araska uitoan atu deteta ida ba ida, bisa mak halo di'ak tuir ita-nia hakarak. Organizasaun hotu-hotu nia misaun no vizaun ne'e di'ak. Hanorin ema, sai ema, hatene respeita malu no maun-alin, feto ho na'an. Hanesan ohin temi, arte marsiais, arte rituál, kór ketak-ketak, maibé raan ida de'it. Hotu, ami hotu-hotu rikusoin Timor. Tanba ne'e ami husu ba lideransa sira, labele hateke ami matan sorin, maibé bolu ami nafatin, fó motivasaun ami nafatin, mentaliza ami nafatin, oinsá mak ami bele lori ami-nia alin sira ba oin, hodi kontribui ba pás no dezenvolvimentu rai Timor. Iha fatin hanesan, membru arte rituais Sete-Sete, Mariano da Silva do Rego hatutan, organizasaun seidauk haruka nia membru atu halo problema. Nune'e wainhira oknum ruma husi organizasaun ida halo problema, tenke responsabiliza no simu rasik konsekuénsia. Organizasaun seidauk haruka, tantu sé de'it, husi organizasaun arte marsiais, tantu organizasaun arte rituál. Hotu-hotu iha doutrina, hanorin, nia oan ne'e atu sai di'ak. Maibé kuandu nia lanu ona, nia sai ba iha liur, nia halo ninia privadu, ne'e ras organizasaun haruka, ne'e privadu. Ne'ebé organizasaun nunka hanorin buat aat. Sempre hanorin buat ne'ebé di'ak atu hadomi nafatin nia rai, hadomi nia povu atu serví nia nasaun nafatin. Sin, nu'udar hanesan membru, maun, alin, ami sempre fó hanoin nafatin, atu nune'e nia bele hadi'a nia an. Se nia lakohi atu hadi'a nia an, ne'e la'ós responsabilidade ba maun sira mak atu tun ba. Ó rasik halo, ó rasik responsabilidade. Tanba ó-nia hakarak, ne'e la'ós ema ida mak haruka. Maun hanorin di'ak, iha uma, inan-aman hanorin di'ak, ó sai liur ó halo aat. Ó-nia tuir ó-nia hakarak. Hanesan mós grupu arte rituál. Ó sai ba halo tuir ó-nia hakarak, ne'e ó-nia problema. Ó mesak mak hasoru, ó mak hasoru, Estadu ho lei iha, atu regula ó. Ó lakohi rona, simu konsekuénsia rasik. Ida-ne'e mak husi organizasaun arte rituál, ha'u reprezenta hanesan ha'u-nia maun, ha'u-nia aman sira Amérika ne'e, hodi ko'alia nafatin, arte rituál nia naran ne'e hodi ba oin, katak rituál ne'e sagradu lulik ida, atu hadomi nafatin nia ema, tane nia rain, atu respeitu nafatin, tanba ita mesak kaut ida, raan ida, timoroan ida, ita labele han malu. Mós ini. Aleinde ne'e, reprezentante organizasaun KORKA José Manuel Mesquita Freitas reforsa, grupu organizasaun hotu tenke la'o hamutuk hodi kuda fini di'ak hodi dezenvolve rai ida-ne'e. Se rona ba hanoin ida-ne'e mak di'ak, mai ita la'o hamutuk hodi lori nasaun ne'e ba oin. Tanba problema bairru Dili ne'e kloot, Timor kloot. Problema bairru Mascarenhas, ne'e sai tiha problema nasionál. Problema bairru iha Motael, de vez em quando sai tiha problema nasionál. Tanba Dili la'ós luan, Dili kloot. Nasaun Timor mós kloot. Tanba ne'e mak husu ita, mai ita kuda ita-nia fini ida ke di'ak, fini dame, fini pás, para dezenvolve nasaun ne'e ba oin. Tanba ema hotu-hotu, jerasaun sira agora ne'e presiza atu hakmatek, presiza atu aprende, presiza atu estuda, atu servisu no eskola. Se ita lakohi, ita mak halakon ita-nia jerasaun sira-nia futuru. Liuliu ita mós, la'ós jerasaun sira foun. Ita sira mós tenke prepara ita-nia futuru di'ak. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.